Cab Junta, building better Africa. Aa, kana chimwe chakumudzi Malawi obwande mukuli chani tsopano tikuonesa okondedwa tilindo. Achimwene, uko muli bwanji mu tsiku la lero? Ife kuno kwanu kuchikumbeni njala yokha ndimene kumadzioneka kuti ulendo uno itivuta achimwene, sizikuyenda ayi. Mavuto athu ngochuluka kwambiri, koma mavuto a njalawa akatsogola sizimakhala zinthu zabwinoyi. Ngakhale okuthandizani amayamba kumayenda chambiri kukupewani kuti ii koma awanso umphawi wawo ndiye wafika povuta kwambiri bwanji? Amayamba aganizira kuti koma iwowa zoona ndichite kuyambira kuwathandiza chakudya kenaka ndiyambire kubwera kuzovala ndi zinthu zina. Nchifukwa umphawi wa chakudya achimwene sumakhala wamasewera ayi. Komabe mkatikatimo tiyamikirebe basi zomwe zija za Khweze, makamaka Khweze Courier. Anthu akafuna kutumiza katundu wawo kupita kwina, basitu kampani yatsala yodalirika yotumiza katundu ndi yomweyi basi. Kutumiza katundu ku Khweze Courier amakafika bwinobwino opanda zitokotoko zina zilizonse ngati zimene timaziona kwinako. Munthu una achimwene lero kungodzuka mmawa, ndakhala munthu amene mutu mwangamu mukuyenda nkhani zambiri kwa basi. Ndimakhala munthu wokhudzika kwambiri ndi nkhani za njalaza chimwene, makamaka zimene zamuchitikira tadalire kuno ndi zimene zandikhudza kwambiri. Koma kunena zoona, inde chabwino anthufe anthu akuba tizithana nawo zoona, koma osati mmene anthu anachitira nditi adalire ayi. Zinandikhudza kwambiri achimwene, mpaka napano ndimakhala ndikumadzifunsa mafunso kuti komatu njala ya ulendo unoyi iliyotsera umunthu wathu zoona? Zija zakalekale zija tinkachita zija zoti mavuto athu ndi mavuto athu tonse, zimene zija zikunka zitherathera amwene. Panopa aliyense ndikanga ndiwamba basi, monga ndakufotokozani muja kuti panopa aliyense amachita zake ndi pa banja lake basi. Chikondi chapadzana chija chinazilala achimwene. Ndikudziwa chidwi chanu achimwene chili pa nkhani yati adalire kuti ndizakhala bwanji watani ndi adalire mdzukulu wathu. Iyi zinali zomvetsa chisoni achimwene. Tadalire paja tsopano ndi mchembere, inde uchembere woyamba, koma anachita nawo tsoka nthawi yomwe mwana mabadwa kuti amuna akewo achimkulu china atathawa. Ife tonse sitimatha kumvetsa kuti achimkulu china anathawa bwanji. Ena amati zikuoneka kuti amenewo analowera mtundu wa Mazambikiwu. Pamene panthu pamene timakhala tikumadzifunsa mafunso kuti achimkulu china mmene amathawira mmazambiki adadziwa koma kuti tadalire anatakulunga mulomo laliwisi pa nsalu yabiriwita? Mayankho ake amakhala ofutirapo, koma ndithu zimenezi ndi zimene zidachitika chimwene. Mmene adalire amachembeza tinkaona ngati mwina silifika potulutsa chikuta achimkulu china bambo amwana asanabwere, koma ayi ndithu mpakana pano khandalo lamba mano achimkulu china sanatulukire. Zimene zinthu zimene zamukambitsa tadalire ndi zimene zamuzunguza mutu kwambiri nkumasowa mtengo wogwira. Dzanadzanali ataona kuti kachakudya kavuta pakhomo pake, basitu anangobereka mwana wake ulendo pa masitolo pompaja pathu pa msika wa njala. Ndiye akuti kayati pamenepo ulingalira njala imene inali mnyumba mwake, ulingaliranso kuti nanga phala loti mwana wake adye lichokera kuti, ndi pamene amapita pa golosale ya anabetchani kukhala ngati awakacheza. Ndiye panja pa golosaleyo amanika ufa pamene paja, pamene akuti adalira amatapa pang'ono pang'ono mwachinsinsi ndikumaponya mu jumbo imene inali mu mbereko imene anaberekera mwana wake. Iye mmene amachita izi amakhulupirira ndithu kuti anthu sakumuona, koma akulu ena akanangokhala pena pake phee ndikumangoyang'ana ndi diso la mbali. Mmene amawatsanzika anabetchani kuti basi ndikupita, ndi pamene mkuluja amavumbuluka ndi kumuyalutsa ti adalire. Ndiye tonse zimene zinthu zabwino chimwene, ndiye kunali kuponda munthu amayi ati adalire kulephera kukuwa kuti anthu sikufuna tikuchita izi kwathu kugaluwa kuda ndi anatambalala. Hayi ndithu zosamveka. Ndipo kunena moona mtima, anthu amasika wa njala ndi anthu ouma mtima kwa basi, anthu amamenya mayi ozawerengeranso kuti wabereka mwana kumbuyoko. Chinthu chimodzi chimene mwina mwake anthu onse kuna kuchikamba chimene sichingatisangalatsa chimwene ndichomuvula tadalire kumuchiritsa kaguni aliyense akuona ndi mwana wake yemwe kumbuyoko wakumangodabwa. Zinali zinthu zokhudza kumulanda chitenje, kwina akanatenga kajumbo kaufa anabako basi, kumangira limodzi ndi manja nkumayenda mudzi wonse, anthu onse adziwe kuti adalire anaba ufa oti mwina make akachiteko kaphala ka mwana wake. Ndisadame chimwene, ineyo titaona izi zinandikhudza kwambiri. Ndimadzifunsa kuti koma kodi njala yafika pamenepa? Komanso ndimalingalira za umunthu wathu ngati Manyasa. Ndimadzifunsa kuti kodi umunthu wathu wapita kuti? Ite chabwino, analakwitsa adalire, komabe ndikukhulupirira panali nzeru ina yake yabwino yomuonetsera kulakwitsa kwake, osati ngati imene inachitikayoyi. Inde, kuba sikwabwino ndipo makolo akuba alibe malo mdziko lathu, koma zilango zinazi mwina zimafunikanso kuyamba kaye waona nkhaniyo kuti ikuyenda bwanji. Komanso mwana amene anali kumbuyo ndi amene anandimvetsa chisoni kwambiri. Ndimadzifunsa kuti nthawi imene anthu amachita chipongwe mayi ake, mwanayo mmalingaliro ake mmayenda zotani? Nkutheka amangodabwa kuti kodi anthuwa ama angawa awalakwira chani? Nkutheka amadzifunsa mafunso kuti ii, kodi kati kudziko ndinabwerako anthu ake ndiuma moyo chonchi, anthu ankhanza? Alakwa chani mayi anga? Mwina ndinalakwa ndine kubadwa. Nanga mayi anga ulendo kwasaka bufa bwa phala langa, basi kuyidwa chipongwe cha mtunduwu, mwana usalakwa koma kuzunzidwa limodzi ndi mayi ake omwe. Achimwene, zinazomvetsa chisoni kwambiri. Njala kwathu kuno tikuyenera kuyipezera njira yokhala nayo, osati izi zomati ayi, tiyendekagule chimanga tiwathandiza anthu ngati mwanji wati adalilewa. Ayi, sizikutithandiza ayi. Ndikumakhala ndi mafunso ochuluka kuti chaka ndi chaka timakhala ndi mavuto a njala, koma zikutitengera nthawi kuti tikhale ndi njira yabwino yogwirika kuti tithane ndi mavuto a njala, kuti zinthu ngati izi waona kuti adalilezi asazazionenso. Atsogoleri athu akumakhala otanganidwa ndi nkhani za ndale kwambiri, kusira nkhani yokhudza ulimi komanso chakudya chochuluka m'manja mwa madobadoba. Amalimbikira hayi koma fetereza otchipa, hayi koma fetereza otchipa, chifukwa ndi mmene atsogoleri athu amakhala kudyera, kupepesana ndi makontirakiti. Ngakhale chinthucho chikuoneka kuti sichikugwira, koma amachikakamirabe kwambiri. Sizoona kuti tingamakhale anthu ovutika choncho, mchembere ngati tiadalire amene amayenera kumalandira ulemu ndikumazunzidwa poyerayera chonchi. Ayi, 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 ndakwiya nazo achimwene. Panopa kwathu kuno ndiye zimakhala ngati mwina mwake zisankho tiponya mwezi wa mawa, mwenanso sabata ya mawa yomweyo. Achimwene, zimenezi ndi zimene zimandipatsa maganizo kuti koma anthuni ifeyo mavuto athuwa mwati adzatha? Koma m'malo mokhala pansi kukonza mapulani abwino abwino otithandiza kutuluka mu umphawi, pano patatanganidwa kwa basi, ndale zatenga malo. Zikuoneka ngati zisankho tiponya posachedwa. Chimwene, mudati mutione kunoko mmene zinthu zathu tikuchitira, zoti pakhalanso mwayi wina wake umaganiziridwa kuti kodi njala imeneyi ndiye tithane nayo bwanji, tipanga bwanji? Ayi, iwalana mwene. Anthu atanganidwa kwa basi kuthamangathamanga. Kwathu kuno nthawi ina iliyonse timakhala tikupanga ndale basi, nthawi yopanga zitukuko tilibe. Chimati chikangotha chisankho ichi, nthawi yomweyo anthu amayambiratu pomwepo kukonzekera zisankho za ulendo wina. Nthawi yokhala pansi tilibe. Lero lino ndiye tikusokolotsa onse akatekali oyiwalika, mwanji wachina mfiti yachikazi, mwanji wachina kachuleta, kani kompyuta, sindikudziwa ngati akatalibe kompyuta eti. Basi titanganidwe ndi anthu ngati amenewa basi. Zanjazo sisiyena abwantasa inu, zikupindulira chani zimenezi? Oo, nde achinati adalilewa adzimenyedwa chonchi basi. Ndatha ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, Mulanje kunakunyasanje sungamvetse. Club Junta, building better Africa.